Okay, ningoyankhula mawa. Brother Excel, mbuyomu takambirana kunena kuti nakufunsani kunena kuti napereka njira ziwiri, ndipo njira yoyamba inali Baibulo, njira yachiwiri inali Qur'ani. Then napereka kunena kuti kodi mutapezeka kuti pali njira ikupita malo ofanana, koma njira inayo ili ndi mabala okuti akuyeneka munthu ayende mosamalira kuti ngati sasamala akhoza kulowa kuphompho. Ndi njira inayo ndi yabwino kuti uyenda mpaka nakukafika kumaloko. Nakufunsani kuti ali mwana wanu mungamulozere njira iti, inu munandiyankha kuti chani? Njira yolondolayo. Chabwino. Kose kwakutili limodzi. Okay. Kose ndine palibe kusiyana kulikonse, palibe vuto inu ndine. Ndipo ineyo ndunena kuti ngati mwana ufuna kutsata njira, ndeti nkhozo mulozera njira imene ilibe zovuta. Ilibe zokola-kola. Nde inuyo ndi chifukwa chani? Inuyo ndi chifukwa chani mukufuna kunena kuti mukakamire kumene mukuzuwa kunena kuti njirayo ili ndi zopunthwapunthwa. Chovuta ndi chani kungobwera njira yabwinoyi kuti muyende? No, ineyo ndunena kuti njira iyi yabwinoyi, njira iyi yabwinoyi ya Qur'ani simayenda payokha popanda njira ijaye ili zokola-kola ija. Ayi. Ndipo ngati munditsutsa ndikuti mundiuze kuti siziyendera limodzi nzosiyana 100% completely. Okay. Ndiyankhule motere chonchi. Ndikunena chisanzo ndikupasani chinthu chabwino bro. Ndikunena kuti njirayo inde njira pa njira ziwirizi, njira inayi inde ndiyonena kuti munthu akafikadi kumaloko. Koma ndipovuta kuti munthu akafike chifukwa yachuluka mabala ambiri. Ndiye pali njira ina imene iliyo kuti ungoyenda bwinobwino opanda vuto lina lililonse. Nde inuyo mukufuna kundiuza kunena kuti kusankha kwanu ndikutani. Ndiye mwandiunikira kuti ali mwana wanga ndimuuza kuti angoyenda njira iyoyo imene ili yabwinobwino yopanda vuto. Koma inuyo mukanena kuti mukakamire ku njira iyiyo kuti iyi inde ili ndi mabala koma tikafika. Ndi chifukwa chani mwana wanu simukumulangiza kunena kuti yenda ya mabala yomweyi koma uyende mosamalira ukafika,